Hello dolog norok tini kaham panyo khanai tongdi do ang borok khoroksa bai kok sunglaye barabari kok salaiban do norok kisa kaham kai khanai tongdi do Ke bukhung nang puilano kok thaisa thaini sungnai ke audience rok kisa khanai tei kaham kanai tongdi tei chini kok salai marok chai rok tong ke norok nakardi ke nini sikla jibano nung khorok sukno dukaroi phaikya abo kitsa lukorok no sai khanardi sigla jibono to tamni sasinani nungbai bo jrai thekeno obonin bosai hini bo nungbai ang siniwoi kaijang maya hingke sigla jibono ba hamjaklayo khaipila engko kok thaisa kok nalaya hingkenyo jajaklaya angoi thango abo haita kabaken kagle rok thangtana kok no naraklaya kok khanalaya hingke ang taisa kok sungnani musu ke tabuk jeng nugui tongo bwri rok bo chwla rok no bigra rok no hingke kagoi rok abo rokle nini abo hai rok da sopakya nini jibonole dang laikya ani jibonole ama hai kwrui tei gwnang ama hai rok to asung lailiya e kok rok naya kok khnaya athini se sengkai kisa jajagi hai inglaima jagata hingke ang nungto bwriba kisa nong bwri rokni kok no tui nang kok sungnai tei kok sanai ke bwri rok kaijagoi paithangke boto kaijak to hamjagoni kaijago bini bwsai bai bini chalabai hediba ka hamjagoi kaijagoi pailaimani pore bwsa mankha songchar naithok ongoi phaikya o jorao hoitoba o songchar naithok ongoi phaiforono tei khoroksa chwlano hamjagoi nijini bwsano maya tanoi nijini bwsaino maya tanoi tei khoroksa chwlabai saka thangpaio abo rokle nung khwda khapijak na chajakya rok tong da chajak abo kisa nung sadi nungla bwriba ang sana muchungmani kaini bujimani hingke haita o chwla rok hwnjaknai rok bwsai hwnjaknai rok borok bihingno tesa kaham kai tui duldi bihik tamo nahingya bihingno kaham kai tui dulri nai hamjakmung o tongtongnikha hingke abo hai rok aswk wngla kahai wngjago hangkhai te tarmane kheno u nijini bihik no mane kunu mungsa obab kwrui bial kwrui tikhe tonani nangtana sini bwri rok chwla rokni nogo mai 3 bela chana hini phim phaiya bini hamjakmung bini tui dulmung bono chajakmung abo baise chwng ma phaio aboni sate sate chwng aji khuji ma chalaio tebo o aji khuji chamani ba nogo phun aji khuji ba chaima balli hingke chwla rok tebo kotor khe mansung nago ani bihik ano hamjak sugui se phaio wansugui tei bwri rok bo ano ma chanai ano ma hamjaknai himo bai ongyale bo ani bwsai ano chanani da khaitong tam khaitong amo ma chaitongnai ma nainai ta hingke puila khaijaklai phuru to tabukni tino to bumbupha naikai riliya hediba niji kok salainai malalaiui chajaklaikha hamjaklaikha hingkano bumbupha bo omoto ani sajakni hamjakma ani sajalani hamjakma chwng kaini marnai hini kaibo riru nijini bumo bupha bo wansugui bongni songchar poribar naithok kaham wngoi thangnani bagui no phiaba o jorao
अबाय केन गोबांमा संसानि तंबाय गदालै निजिनि नखौ खिबिबै यागारै अनेक अबाहाय गोबांमा tabuk sung nugui bo tongo kereng abahai rokno nini khoktui tamo sanani musung kokosar no musung ang sana musung mani ke haise srapchani jagao hangka kai jotono kaham ngai mano kaham phunung mano kaham khlai mano sara jiboni bagai hingke kebo phon kaham khlai meya bwsai bihi wa sara jibon tongnani ba borba kisimisa khetemetek naino je a jajagoi hamjagoi je kaijak paimin pore phono oino kubuni burite kubuni chalai phon thangkengke amo bai bo umsukno bosor tongkhangke abo bai bo ungunai abo tai pas pai pheleya asana paikha puilani makhlai mani ama hayang na kana he diba afroba bukha phati pono se bukha pepla ya hayang bai ngkhata ke bilakena hambai